Social media o tabuk viral ungjak Sheikh Hasina Bangladesh yakari kharmani news. Tai viral ungjak bo nog yakari kharmani pore andolonkari rok tongthokjak laimani joson khalaimani biryani chalaimani tei andolonkari rok bini nog gonobobon habui pun tok takhum a romui khogoi tublaimani video rok. Tai tamoni karonui Sheikh Hasina nijini desh no yakari khana nangkha. Hadikai salani moni tui kisa kok norok nai tongdi ani channel no paya sak. Aw miya sarik diponi simi jefuru Bangladesh ni Sheikh Hasina achukthai yakarui kharu hunui koktuma kasai phaio afurun simino o news viral ungjak joto social media platform rogo. Hinkai tamo karonui khoroksa Pradhan Mantri achukthai yakarui nijini hani khana nangkha. Hinkai norok nukhana news rogo mas kaisa romui Bangladesh o porinai rok kota no tui andolon khailai tonglaimani. Agi choba khai tui thangnani bwsarok no chakri manthini 30% arokson সংরক্ষণ khlaijakmano Bangladesh ni porinai chajakya wngwi khorang tisalaimani. O khorang tisamano kasuna thangtini no police bai kokjagui 100 ni upor porinai rok thwikya hinui koktoma o kasai phaikya. Amo bai porinai andolonkari rok tebo jolijaklai tungphulai laikha. Sheikh Hasina ni nogo thangwi gerab khai laikha. O tungphulajak poristiti no nugui Sheikh Hasina bini achukthai yakarui desh ni kharima thangkha. Ulo cholijak porinai andolonkari rok bini nogo habui manui khwnui nog huk swbai baikha tai nangmani manui rok tubi phaibaikha joson swnamkha biryani chalaikha tok takhum pun je manmasa khogoi tubi phaibaikha. Tai koktoma o saimankha Sheikh Hasina chini India o khari phaikya hinui. Amsuk kok sawunya ang ani video no ma pari sinai norok ani channel o chajakha bai like subscribe share khaina tapukdi tebo kotal video nainani bagui.